bellach faint o fwyd sydd ar y fferm a faint mae'n dyfu. Rwan, da ni angen cyfrifo faint o fwyd ydym angen i gynnal y da byw sydd gennym ni ar y fferm a cyfrifo faint o fwyd ydym ni angen am y dyddiau, wythnosau a misoedd nesaf. Da ni angen cydbwyso cyflenwad glaswell gyda galw da byw. Mae galw da byw yn bennaf ddibynnol o ddwy ffactor. 1. Pwysau da byw a 2. Eu cynhyrchiant sydd yn gysylltiedig a faint maen nhw'n dyfu, faint o bwysau maen nhw'n rhoi ymlaen a faint maen nhw'n lleitha. Mae'r tablau canlynol yn dangos sut mae anghenion galw gwahanol dosbarthiadau stoc yn gwahaniaethu. Mae'r tabl hwn yn dangos pa garnan pwysau corff sydd angen ei ddefnyddio pan yn cyfrifo galw biff a defaid. Mae'r tabl hwn yn dangos sut mae galw buwch laeth yn codi wrth i bwysau a cynnyrch godi. Mae'r wyn benyw sych 50 kg yma yn derbyn porfa ar gyfer cynnal a tyfiant o 2.5% sydd yn 1.25 kg metr sych. Bydd y mogau 70 kg yma sydd yn magu efeilliaid ar frig elleithiad rwan a bydd ganddynt alw o 400 sydd yn gyfystyr i 2.8 kg metr sych y dydd yr un. Yma, mae gennym ni griw o heffrod gofyn tarw sy'n pwyso ar gyfartaledd 320 kg. Bydd ni'n targedu bod rhain yn rhoi hyd at 1 kg ymlaen bob diwrnod ac felly angen bwyta 2.5 o'i pwysau corff o fwyd o mater sych bob diwrnod sydd yn gyfystyr â 8 kg mater sych diwrnod yr un. Fe defnyddio'r heffrod yma fel esiampl i wneud rhai cyfrifon defnyddiol. Y galw grŵp ydy'r pwysau cyfartalog llosi gyda canran galw pwysau corff. Rydym wedyn yn llosi'r ateb gyda nifer y heffrod sydd yn y grŵp. Fel y gallwch weld, mae'r grŵp yma heffrod angen 1120 kg o mater sych ar gael iddynt bob diwrnod. Mae cyfrifo galw'r hecter yn ddefnyddiol iawn pan yn clusnodi ardal pori i dda byw. Mae gan yr heffrod yma gyfanswm o 24 hecter yn ei cylchdro pori. I gyfrifo galw'r hecter, rydym yn rhannu y galw grŵp gyda'r ardal. Yn y esiampl yma, mae rhaid iddi dyfu ar gyfartaledd 47 kg drai mater y diwrnod i gwrdd galw y grŵp yma. Yn y fideo nesaf, mi fyddai'n trafod gweddillau bol bori.